Княжпогост районса Серёговын нӧшта ӧти керкаӧ воис биаро. Йӧзӧс босьтісны торъя субсидия, и налы эз ковмы вештысьны ас зептысь. Тайӧ висьталӧ сы йылысь, мый программа уджалӧ. Павел Королёв стӧчмӧдас. Мария Фёдоровна да Леонид Алексеевич ӧтлаын 50 во нин. Дыр кад олӧны ас керкаын. И сӧмын таво налӧн кухняын ӧзйис лӧз би. Песӧны колӧ сӧмын, медым пывсян ломтыны. Зарни кӧлысь кежлӧ татшӧм аслыспӧлӧс козин артмис босьтны биаруӧн могмӧдан уджтас подулын. Так долго ждали. Сэтшӧм дыр виччысим, ыджыд аттьӧ, мый нюжӧдінныд биарусӧ. Окота, медым керкаын вӧлі лӧз би. Миянлы сетісны та серти личӧд. Кольӧм во вичмис 75 сюрс шайт. А ӧні пӧ 100 сюрс сетӧны. Чолӧмавны пенсионеръясӧс тайӧ шуда луннас воисны Комилӧн юркарысь гӧсьтъяс. Та биаруӧн могмӧдан овмӧсӧн веськӧдлысь Павел Курлыгин да Каналан Сӧветса депутат Надежда Дорофеева. Мы вас поздравляем, это действительно событие. Мы видим, что ваши глаза горят, вы довольны. И со керкаӧ воӧ дыр виччысяна биару. Ура! Ура! Ну всё, газ пошёл, да? Гӧсьтъясӧс корӧны юны чай, мый пузьӧдісны выль плитаӧн, а медым тшӧкыдджыка чукӧртчыны пызан сайын, гӧсьтъяс вайисны нӧшта ӧти козин. Очень у нас гостеприимно принимаете, мы в гости тоже ходим с подарками, поэтому от группы «Межрегионгаз» из Санкт-Петербурга, Императорский фарфоровый завод Ломоносовский, вам сервиз, чтобы вы чай пили, гостей принимали. Да. А сэк кості Серёгов администрация дорын уджаліс биаруӧн могмӧдан овмӧслӧн сідз шусяна мобильнӧй офис. Сэні сиктсаяслы висьталісны, кыдзи налӧн керкаясӧдз позяс нюжӧдны лӧз ломтас да кыдзи та могысь босьтны личӧд. Павел Курлыгин нӧшта ӧтчыдысь казьтыштіс уджтас йылысь. В Республике Коми с конца 21-го года по поручению 2021-ӧд во помсянь Комиын збыльмӧдӧны социальнӧй догазификация уджтас. Сы серти биарусӧ нюжӧдасны керкаясӧ сиктъясын, кӧні эм нин лӧз ломтасыс. План серти тайӧ 4,5 сюрс керка, но тайӧ лыдпасыс быд во содӧ. Регыд нин сэтчӧ пыртасны содтӧд 300 керка. Ӧні кырымалӧма нин сёрнитчӧм 2000 оланін серти. 800-ас биаруыс эм нин. Эта работа сегодня на уровне правительства Республики Коми. Та серти ёна водзмӧстчӧны регионса правительство, юралысь да министерство, ведомствояс. Ми зілим унджык войтырлы вичмӧдны биару дорӧ йитчӧм могысь личӧдъяс. Водзын та серти вӧлі сетӧны 75 сюрс. Но депутатъяс тшӧктісны содтыны та сьӧмсӧ 100 сюрс шайтӧдз. Сиктса районъяс биаруӧн могмӧдӧм йылысь юалӧм неважӧн кыпӧдісны миян телеканалын веськыд линия дырйи. С 2021 года в Корткеросском районе идёт строительство газопровода. Скажите, пожалуйста, когда начнётся газификация домов в селе Корткерос? Мы планируем в течение 24-го года дома, которые в Корткеросе подали заявки, все газифицировать. Много подано заявок? По Корткеросу отдельно не могу сказать, у нас республиканская статистика. Пока у нас 3,5 тысячи заявок на газификацию. И Нина Ивановна, пенсионер из Визинги, спрашивает, когда ожидается газификация в Сысольском районе и попадут ли в программу такие населённые пункты, как Первомайский, Куниб, Межадор, Визинга и Чухлым. Все эти населённые пункты попадут в газификацию. Визингу газифицируют в первую очередь. Это будет 24-й год прокладка газопровода, и 25-й год мы рассчитываем на пуск газа. Остальные населённые пункты, может быть, уйдут на 26-й год, но мы пока планируем с «Газпромом» 25-й год. Чинаяс висьталӧны, нюжӧдны керкаысь биарусӧ абу сьӧкыд. Колӧ тӧдмавны, колӧкӧ, та могысь позяс босьтны кокньӧд. Павел Королёв, Северин Арпа, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.